akuluakulu dzulo kunali zinthu zofunikira kwambiri mu dziko muno ku BICC. Anduna oyang'anira zachuma kuno ku Malawi akuti kunali meeting kumeneko ndi anthu amene ndi madolo makamaka kumbali zachumazi amagwira koso magawo osiyanasiyana kukambirana kuna kuti tingapange bwanji kuti tibwezeretse zachuma zathu mu dziko muno osangosiyira munthu mmodzi koma tiombane mitu pano. Ndipo kumeneko akuti kunali ndekuti kukhazikitsa njira ya nyuwani, plan ya nyuwani imene yakonzedwa kuti ithandiziretu ndekuti kukonza zachuma zimenezi. Plan imene akuyitcha kuti National Economic Recovery Plan, NERP, National Economic Recovery Plan. Ndipo plan imeneyi ndionena kuti akuti mamwe tizidikira zono IMF ibwere kapena banki ibwere zathandizira kuti tikonze zachuma zathu akuti iyayi mavuto ndathu tikonza tokha ndeti pange zono kuti nkati muno tipange kachani ka plan kuti tingakonze bwanji zachumazi. Ndiyeno tisonkhane pamodzi ife akuboma awa mabizinesi awa makampani awo kanda mabanki awo wina aliyense tibwere pamodzi. Ana amene ali ku skulu kaya ndi kupole kaya ndi kuti amene ali nkuthekera kuti amapanga zimenezi abweretsenso nzeru zawo pa ground apa tizakambirane pa tebulo apa zikekedwa pa tebulo toto tingayendeno motani. Ndi kumene kujaku iya anthu akambirana komano chuma china zilika chino Joseph Mwanamveka anamenya ndekuti speech yawo ngati nduna yoyang'anira zachuma. Ndipo mu speech imeneyi munali zinthu zambiri koma avuto ake zinthu zamazika mu chizungu ndi zimandibowa honestly zimandinyansa kwambiri fo zimene zikhala muziwa kuti anthu azitha kumamva ndithu. Si zonse mungazitanthuzire koma zimene wakhala nchichiwa nchifake nafewo tabwera kuti tizakambe zimene zinali mu speech imeneyo zofunikira. Ndetu kwambiri amanena kuti choti tidziwe apa ifeyo ndizoti tidutsa mu nyengo zokoma osati masewera. Mulamuliro uwu ndithu mu plan imeneyi timvanso kuning'ina ndithu kuti zinthu mwina mwake zikhale ngati chani zikhaleko bwino. Ndiyeno kuning'ina konseko tikuyenera kudziwa nkono kungofuna kuti zinthu zikhale bwino. I hope sinkhani yophulitsa zinthu pya just yet. Ndakunena kuti chabwino mmene zilili apa ndizoti sakuzozoti kuti mitengo ya katundu izatsika liti chifukwa choti kuti plani ndekuti pokhapokha ikatsika ndesakuzozoti ndili limene mitengo ya katundu ingadzatsike mwina kumanga upanga estimate mwina zaka 4 zingatengebe zaka 4 kuti mwina mwake tikhale ngati tapepukidwa kweti zaka 4 nde ulendo unakalipo ndithu koma kuti sakuziwa nthawi yake yeniyeni imene katundu azatsike mtengo. Chabwino ndi apatu nkhani zimene zinalipo zikuluzikulu kwambiri zinalizonena kuti ifeyotu ngati aboma tikupangisize chifukwa chonena kuti number 1 tili ndi chingongole chachikulu kwambiri kumva kuning'ina kumene mutamve kuning'inako chifukwa chonena kuti Malawi ili ndi chingongole chachikulu kwambiri chonena kuti ibweze kunja ndalama zokwana 22.4 trillion zoti tikuyenera tibweze ndekuti sikutani sikugwira pamenepo. Ndeti tikaonano ndalamayi tikati zibweza ndikuzangana zoti timange misewu timange chani sikugwira yayi foti tikuyenera tibweze ndithu ngongole imeneyi. Number 2 ndekuti ndekuti ndi anthu ochuluka kwambiri amene amagwira ntchito mboma ndipo tikuyenera tizalipira ndalama yakenso imakhaliti yomweyo. Ndalama zonse zimene zimatoleredwa ndekuti kuchoka ku misonkho akuti 90% ya ndalama zonse zimene zimatoleredwa kuchoka ku misonkho 90% ndime imakhala ndekuti kulipira anthu ogwira ntchito mboma. Imagine that's very serious. 90% ya ndalama zimene timatani ngati tatolera ndalama zokwana kati ngoyerekeza 100 billion 90 billion ndekuti imakhala ikulipira anthu ogwira ntchito mboma. Chabwino kuchoka pamenepo komanso so kugwira ntchito mboma kwa we're talking about makaya pension ngakhalenso ndekuti mwina mwake kandi ma interest kuchoka kuchani kuzingongole izeti. Kuchoka pamenepo ndizoona kuti dziko linonso ndoti tikumana ndi zokhoma zina monga ngati mafuta oyendetsera galimoto tikufunika tikagule mafuta oyendetsera galimoto bafuna ndalama zonsezo ndekuti kaya kukwera mtengo katundu zokha zofunika ndalama ndekuti ngozi zogwa mwazizizi zofunikiranso chani ndalama magesiso ofokaso ndi zonsezi zimavuto zonsezi mukaziphatikizira ndi ntchifukwa yake boma likuyenera kuti tidusa mu zokhoma kuti akonze zinthu zonsezi fabali zambiri zomwe zikuyambisa. Chabwino ndi akunena kuti dongosolo limene atapanyewo ngati strategy yawo
ndionena kuti apanga zonena kuti misonkho ikhalebe yokwera mwamba choncho, okay? Value added tax za misonkho imene timapereka mu katundu ikhalabe yokwera, sipadzena kwezedwa kaina kwezedwa choka kandi pakanayi pa 14 kwafika pa 16 kana panayi pa 15 kufika pa 16% chani. Aona kuti ino ikhalabe yokwera misonkho imene jasa itsitse fo anthu ena akhala kuti anakuwa kuya itsitsani misonkho yomuvulaza Malawi itsitsana kuti yayi sitikutsitsa yayi. Chifukwa tikatsitsa ndi ndalama so ichepa tikufunikira ndalama zochuluka kuti zina ndi zina zizikhaye kumatani zikumalongosoka ndi sitikutsitsa mitengo misonkho ikhalabe ndi kuti inakalibe yokwera choncho ndi tiyembekezere zimenezo zikuchitika ndithu. Of course tikuvakale ndithu tikumakagulabe katunduyo ndi misonkho yomwe yokwerayo. Kuchoka pamenepo akuti aboma ndondomeko inaso imene akukonza apa ndionena kuti no achepetsa ndi kuti no zonongononga ndalama. Kumangotenga basi ndi kuti ndalama basi yayi pali ulendo wawa tiyeni kuthula nkona anthu apite kumeneko ma allowance jani hayi cheni ije parliamentary committee ikweneka kumane ndi kuti ku parliament hayi basi rais ntheka ichitikira kusalima nkhani zo not blind but atalembedwa ntchito mosatsata malamulo tiyeni mpaka kusalima ma allowance ati zichepetsedwa zimenezo kaya we don't know if they are serious about this. Akunena choncho kuti mwina make zitithandizire komanso akuti ma subsidies kumatenga ndithu ndalama kumayikhuthula okay pa mafuta apo wina alise muzimu lilipirirapo ndalama yokwana kaya ndi 5,000 kwacha. Akunena kuti yayi zimene zikhala zatha mwinaso mafertilizer otsika mtengo aja mesa nda subsidy situdziwa ngadazape kutsogolo kunomwe zikuzapeze kuzola khasula nzoya akunena arapa faka kuti timva kuneng'ina sitikuziwa ine ndikungopereka mene zilili apeno. From there akukamba zonena kuti no akufuna nonso pano akankhende kuti madera amene akufunikira akankhidwe amene angathandize kuti no tizipanga ndalama kuno ku Malawi. Madera ngati yani azaulimi ndi kuti kuulimi akhothulako ndalama kuti mwina make zinthu zipite pasogolo tikamalima ndi kuti mwina tingambo matulusa zinthu kunja zinthu zimenezo zikhala ndi kuti no akuyikapo chidwi kumeneko. Kuchoka pamenepo akhothulaso ndi kuti chidwi chawo ku tourism ntchito zokopa alendo fa alendo adzabweretsa ndi kuti ka forex I don't know akabwera alendo kuzaona misewu yake yokumbika ngati bawo inu tapangani za misewu so mwina. Anyways guys from there akuti abweraso ndiye kuti no kumbali zazo kumba izi za migodi kukumba basi golide kukumba lutairo kukasiya kuja migodi yonse jakayerekera uranium basi ndiye kuti zipita kwagulisidwa kunja zimene zakuti mwina make zithandizire ndiye kuti to dziko lino la Malawi kupanga ndalama zakunja zinthu kumayenda bwino. Akuti ayikaso chidwi kunkhani yokhuzana ndi ma digital services sitikudziwa kuti kapena mwina make afuna yambeka kuti Facebook yambe kulipira anthu kuno ku Malawi kaya ndi YouTube izitiponyerako kantonyo mazuwa timaononga mabando chani azitiponyerako kantonyo ndi iwa zitenga forex feti zitengapo ndi kuti chani makwachawo. Anyways ndikungokamba kuti zimene akunena apa digital services komanso ndi kuti no akhala kutulutsa zikatundu wochuluka kunena choncho akufuna ayike chidwi chawo kuti tikhale ndi zinthu zoti tizitulutsa kunja tizipanga kuno ku Malawi kumazitulutsa kunja kaya majuisi kaya ndi chani koma kuti tiyike chidwi chathu kuti kumene kukhale mandili ma industry tinadaki ma factory tinadaki kumapanga zinthu ndikumatulutsa kunja kumakagulitsa kunja. So nkhanitu ndimeneyi of course siwonse amene ndi kuti akusangalala nazo zimenezi fati timva kuneng'ina kutero magulu ena akunoti yayi isizi ndizoti tivulaza Malawi tatsitsirani mitengo ya ije mzimisonkho mutsitse chimene inu mwike chidwi chanu pongothana ndi Katangale basi fakatangale ndamene amaonongaso ndalama ndi mukathana ndi Katangale ndalama zizilowa moyenereramo mwina zinthu zingamayende whatever it is. Koma nkhani to ndimeneyo ma guys I thought kwena tikambiraneko nkhani imeneyi chimene ndikufuna kunena papa pa nkhani zonse zimayankhula Joseph Munaveka. I think ndi zinthu zaboko kwambiri kuona zonena kuti no ndikuthana kuona kuti no tiyang'aneni ana amene ali ku school ali ndi kuthekera amene ali ku college kuma university uko akuzikhala nzeru kuti angathandize tiyeni tione amene amapanga business iwo amadziwa amene amayendera business kuti tiyang'ana amene ali makampani nanga mabanki tiyeni tositikhale pamodzi ino tingapange bwanji kuti tikonze tikwenera ndithu tipange zoti dziko likonze dziko lindi lathu amene angalikonze kaspiriti kamene koko kachitidwe kamene koko ndikabwino kwambiri kuti tikhale pasi ndikumalingalira zoti tipange zinthu motero tipange pamodzi lombane mitu kuti tikonze dzikoli tikonze zachumazi mwina zingatithandize. Komano magayizi mwina ndingonenaso apa akuti tikonzekere sizoti ndekuti no this will be
a soft ride here. This will be a rough ride. Ukala ndekuti ukala ulendo upweteka kwambiri. So let us be ready tikonzekere ndithudi runkhani ndimeneyo. I just hope inu magaya yakuboma isakhale yophulitsa zithupsa ija kuti after kuphulitsa zithupsa kenako zakhalebelere chimozimozi yayi. Tikufuna bezonena kuti kusintha kuzirani kuzioneka. Usangone kuti timva kuning'ina koma ndiye kuti no wosamoneka so kusintha kuna kulikose. Tikufuna kusintha kulani kuzioneka. Sinanga mufuna fe timve kuning'ina. So good and fine koma tufuna kusintha kuzioneka ndithu pamene tikumva kuning'ina. Asali kuning'ina kwathu kokongo. We don't want to feel the pain and that pain just to go in vain. No, we want to see that pain as a sacrifice that will give birth to something good. Tekuti no nsembe zimene titaperekezo kupweteka komwe titamveko lumenewo kuthandizire kuti mwina make dziko lathu lisinthe zinthu ziyende bwino mawa akuti